Tata bugi. Eh? Bugi. Ke nkebeke? Kuni. Abwe bono mosoti. Mm. Aa bisambete. Bitongeti. Omorero. Ii. Erioki eri ase. Gangokani tata. ta- Tiankaranse buya. Abanto mbare tata amatanga. Abanto mbare tata bagocha basaria amasikani. Omonto okure. Ee, omonto okubuya iga, eh, omanyete twensi ngoku tore, eh, omonto okwa, tiga gokora igo tata ogonshtua. Bono gose okoreta rigianda. Tiga ngotebi, omonto okwa yaani omonto okure, omonto amanye korwa korwa geita, agokura agokura, Oh, eh, by the way. gaki omwana ominto ng'o togocha konywa nere amaru naende, yaani ocha koreta ebinto bia oboriri. Okonyora ng'aki, ntomaete omonto ng'aki, abwate eriso riomoba buna keronya kieni. Tamaeti korera eriga ritonye. Lakini kwanyora gaansire kokura korwa geita iga aria. Eh, a- naende omanyete agokura, agokwana ebinto bia oboriri. Gaki eh, eh, nini gogoteba ng'aki, kaya omong'ina twarera, korabwate agasota aka iga, Eh. noiyereria. Omong'ina ng'aki ochakire, tiga ndarera, tiga ndarera. Gokomoa agasote gose riria okogenda, No, naende ochake, no. leta igo, leta igo, leta igo. Ochaka, tiga nchiererere gaki tiga, tiga gaki ndatimoka ama kogenderera korera. Yaani nere agenderete koingotera omanyete ogosoda akoingotera okoingotera gwoka, eh, agoteba ebinto bia oboriri. Na esota yakoreta, Eh. tari korera. Buna gaki bono okure ne rideni riane ng'o ogocha kong'akana. Naende. Ng'o yaani, Naende, eh. abang'ina aba bachokonia aba, Mm, bono gose Ebudget tiga ndagotebia yakorirwe. abwo ntorakora, Mm. ogenda bono. Buna bono akoenda straight mpaka ase omonto oria okwete akararire, Eh. otera amete ebinto ebiro ebiya, Mm. bono nagaki tiga ndarora nonye na egetanda akararire buna kere gaki tiga ng'ende, omanye goika aria omanyete onyora riyo, Oikera riyo. buna gaki ne riyo akarareire naki akwereire, gaki ne abanto mbare Eh. buna na ekeuno kiamoita gaki botaing'o ntimaretire oborangeti, Etabia embe kabisa abanto mbare ababe. Abanto mokorera amatanga. Tware efomu ere y'okorera Yaani amatanga. mpaka oka omonto aakanire Tiga korera. ndabatebi, Mm. abateneneri aba ba chikoni aba, Eh. kang'ombe kanyenyirwe, Eh. ake ake keri keri, Eh. gwakembire, kwabisire amani, Eh. kwairire Baba goteba buna kwairire naki, bwogo. retera omogeni oria o Nairobi amani, mani Aya. taiyo, buna eng'ombe eye yarwarete Ake amani. ake igo, amabuta nachete gose ne chirita ikomi, chirita isato, Kwabisire gochia ebitenga bi'amatoke Buna amaya, abwo omanyete ora- kwarangeria omwana. orangerie omwana buna ki? Eh, ng'irere amache aya gochia isiko aria, kumbe omotebetie na amabuta ayere agache. Eh, Etabia embe. ogochia goeta iga ebi nagume kwamanya konyora amabuta okumina ebi nki amabuta agokora ebi Ake ake nagume. ake, ebitunguo biatakeire gose na ebia hamsini, gwatebire emia tano. Mia tano. Kwaegwa, kwamanya kwagora ebi kwasomora kwansa korwa Kwasimora mwago, korwa kwago. kwareta, kwabeka omobuko, nanyire abanto Tiaregi. Alafu Tiare- riria tiare ng'aki. amatanga riria bono amatanga agendete gose na erongori egendererete gochangwa. Oh, rigosangereria Ee, erongori. gosangereria erongori. Kwamanya konyora Aye, agaiseke we. bono ga kabegete eyanga, naende bono abwo okonyora na omokungu okwete, omogaka oye noare motwe abwo. Bono Eh. gose batete omogaka oye rende arore buna naki bono inche potential. Agwete agari yaani, agwete tu yaani Na akayanga obong'encho. gakonya Ee, komina-mina. akayanga Inche- aga inche gakonya arete. gosuka-suka buna, no alafu bono omanyete o timanyeti amatanga timanyeti gekoera kera amatanga, okonyora embeo ere. Embeo ere gose nomonto oria ogotira gochia igoro. Yanya go Eh, oh, bo- ni kusafiri mahali pema Eh, peponi. peponi bono okonyora yaani agapepo gakonya goeta iga kanya Kaka koira omonto. kayanga kari. Eh, bono akayanga karia akonya shwa, omanyete acha kwarora akarinda abegete korwa ime. Obe. Eh, aba- abaiseke Etabia buna, eyio. eki motagete genda motangase aria ase rikondo motebe straight, tiga konya gobisa, genda Eh. tebe ase rikondo naki, ase amarieta nkorokwa kerubo ngento gete ntagete, igo. Gose nkoroku nyakwara. Eh. Enatagete iga. Nyakwaranie ebinto igaa. Eh. Oboriri bosa. Igo Bono, aba- abanto b'amatanga Eh. amatanga kabeire Eh. gaki manya ng'aki Mm. gento gete getakire gekorekana iga Iyie bono. ekiaba iga na iga na iga Eh. we are nkorera tore. Eh. Nabo igo Mm. ng'aki egesongo bago kenya kenyamorero. Inki ekio? Ekero ogoteba ng'a nkorera tore iga ase ekenyamorero ng'aki? Ngo cry tore buna ngosi i- igo, ngo cry tore. Eh, igo gochia agwo igo. Igo agochia agwo. Mwaba mwabanto amagomba abo igo onye Eh. bare bakwereire naende mwabaa oboremu rende mwakora amatanga igo. Eh, buya igo. Bono ase igo, ebinto bi egento kia omoerio, Eh. nagani mbatebi, Eh. mo komwareteirwe omochere aria amatanga gose Eh. omogoye, Eh. nkobekwa ore chiarare, Omogoye ngento ki ekio? ritoke ribekire omosori omonge riria more egetwori, tiga konya koria ng'a ng'a kwanya gosi kwa kwataoria iga rimo, Mm. Kwabisa egechiko mobuko kwansa goteba ng'a inche tinyoreti gechiko Tinyoreti gwachia koyia gechiko egete. naende ko buna ekerogo bia eplastic biasabwa gose ne esukuru chidio chisukuru echi iga. Mm. Buna ekerogo gata kiane kwaimokia kwaenda na ekerogo ka Mm. eh, naende ebirogo ebio ebisabire. Sana sana tobwate chitabia echio, Eh. tioti. Eh. Aba bakoigwa ng'a teiri drinking officers, Eh. ba baria bakonywa omogoyo oyio nagotebia. Eh. Akobisa egechiko aire mwaye, Eh. obwate origie egete ng'aki ng'a inche negete nkoriera ritoke tinyoreti gechiko. Gose oise okoba ogochaka koria igo. Abanto Tabia aba mbaya. tiga ndabatebie naki ase amatanga tware amasikani eye na engaki o to abanto bakwerire bataete korera ba buya yaani omonto obo agende buya, nainwe mwachaka gosiria Mwasa amasikani. koreta Eh, emechando. yaani emechando Tiga morasa mbabugerie kogera egetureri. torere omwaka omogima. Tiga mbabugerie Bugia egetureri. egetureri tata. Igo. Tigera agwo. Mm.